Jalofa lava le pai mal matutele so ta nu elo maya tala mena tupu I Samoa. E momo tu tatu tala mai le fam snonga o fam moria fam snonga moria ngai fitu e fa sanga I le susunga ia lauli ta ala tala ta ina. O moria ngai fitu e pe ona fa maunia e le sengo fa tonu I luma le fam snonga e au fia I moria ngor toso teine ma le faia leo ni ami onga matanga I se isi poita mai ta I leo. O le whao lawe lena tu lai mai a o whia ngai ai la ua ma le whaatinonga le tute. Lea da whao ula toi se ta mai tai leo lena a fia I lea ngai ngoinga wha soli tu la fono. Se tangi ruma o le tu la fono e mafua mai o ngā ngoinga whainga wha soli tu la fono e pei o na whatau nuku ia te ia. O whatulanga le whamusnonga le aso whao na masina o se tema o le atu ina mai ai ia se whai unga po se whaasalanga I le nei mata upu. O le sunga ia lauli ta ala tala ta ina o se tasi sa ia umia ko se tofinga sinia I te tono le matanga duwenga o leo. I disi o tatu tala o lewa mai se fina ngalo I ngā noa ainu u e tu sai male to fa po le fau tautanga o lea na tasi ai ali mwhai pule o le afio anga o sapari o sa wili linga nei o le nei tala. O la o afio nga mamadi lava le nei, o la o sisunga lava le nei o aio ainu u Ili ngā noa, ligitia tau ngā mai le swainaya, o le alava o te iai le matau afio anga sa pāli. Wa uman teu mea le matau a inga sa ainu u, e le ese whea ua isi tangata ia mai fua I mea le a inga sa ai anu u. Ainu u mali atoa o le auso, o la o afio ngā mamanu, ia po o la o sisunga, o le alava o te iai matau nu umano whaeloalo whaatai. Mea ia tūnunga la upenga te whailangi. Leo la lai ofisa o whaamasinonga e mōria sa o ane na ia tautala mai le mawhauwhau I lau susunga. Mai le malo, o leo whailo se pepo whamatelanga mai le malo, le ave sea I leo le lango, a le malo, a ngai I le lakapi Samoa. I se pepo whamatelanga I pei o na au mai le tūlau a le malo, leo lo ta wai, ia se fai unga ka peneta pe ona tasi ai le nei ba nyaso pa pe foi le fionga le li pa le mia le wa tasi le na tu tofa wala la to fina ngalo e ave esel lango le malo mai le la kapia Samoa le fa le telino le va henga o le wa fa upuina o le le to ma fai ona to fa ma tu mai le malo ia tu langa o se leni po tu langa te vi te tupe ai me se o le so son ya tu le au ta alo I le lakapi e pe ona whaatino e fo I le la tau pito la au. O le vaenga leo ta oto iai I le finangalo o le malo e mafua mai se teimi umi o whaalo le nei mata upu. Lena tamu whai atua I le malo ina ia whaase e tua ngalu I la tau o lo o te ita ia. Le lakapi Samoa e mafua mai ona o tūlanga pa u mawa lalo whai unga o ta alonga e pe ona tau sa ili e se awa no o Samoa I le ngata o le autai tō fitu, e whapea fōi I le lakapi se furu male lima. E le to e pōmala e le tūlanga le whawhitau, le pēna tūlai mai I le lakapi Samoa, le ua mafua ai, o na ta mawhai le malo, mo se awala e fōi ai le whawhitau, le pita iane, e le o mawhai o na ta oto se tūlanga, le lei malo ia, o le la ua whaidoa se pepo whamtalanga, le alo ia lea o le ave ese le lango le malo, I le lakapi Samoa. Ai wa fa I lo fo I le pepo whamtalanga le o mapule me tau mawhainga le malo I nisi awala ina ia whafo I sia I lava le tūlanga le tā leni ma le tira ina le lakapi tu tono le atu noho. I nisi o tātou tala o leo wa whailoa se pepo whamtalanga mai le malo le neiva yaso le whai unga whano ina I lea le kapeneta I lana whono tanga le whiriwhiria I leo le fionga tama le tāna Taiman Johnson o se tamali e avea ma whaurulunga po le office sili o le whaletupe o atina a Samoa, le Development Bank of Samoa. E to tele nisi sa ta sanga I le nei ngā no pita iane o leo tasi le fina ngalo le kāpeneta whiriwhiri ai le tamali o le fionga tamale tātai man Johnson o se tamali o lo ia umia nisi o whailonga maurulunga le tūlanga tau business mai nisi o University Whawhatos o Samoa. Ai o se tamari fo isa avea ma te teifono o komiti whaafoe o le whaletupe o atina e le atunuu. O se tamari fo I o lo avea ma te teifono I le fono whaavae po ale ituma lo o bai manga numerantasi whapea fo I
o se tamari fo yo lo ngalue o se faya onga I to tono se taso kolisi I le taplanga o le filifia le fionga tamale tata I Meng Chanson wa suitu langa I le fionga mua au tau raye silipa male tato tala muli o vai lo se pepo fam talanga mai Amerika sa mo le fa solo I le o so suenga ale company va le Samoa Airways I se fa bela bela na moli mawina I lungo penga ta fa ilangi le na tu la I mai na wa alu ese ia le va ale Samoa Airways mai le ala va le masani ona folawai au sauni ai mo le tu la we ele o le nei pepo fa mtalanga le o fa ia iso enga I le mafuanga le na tu la I mai le fa bela be o fa dia fo I le pepo fa mtalanga to lima le fa ia le pasase e to tasi se tasi o fa mo ria lona au tino watula I mai le fa la be o le va le na tula I mai le fa le tomo nai pichuta I manua le fa pe fa mtalanga o le fa to atasi le dua vai aso talo mtalio mai le mai ayo nga luenga fa le ia le sa fa tino I nai kanata le se dia ma le se fulu miliona le fa itawa fa ia le tupe o le sa fa le ai pe te ane o le watula I mai le fa le fa avela pe ona moli mawina le tulo o fai lo foi le sui al pule ngai samo nei e le ai se soi fu na mai mau I le fa la be lo fa ma solo ila su enga I le mafu anga tono na tu la I mai ai le fa la be to lungo talo le nei so tato fila ile so ta mo se si pa poponga soi fu